Ya, sekarang kita mencoba mengemas bahan. Jadi, pertama kita naikkan tombol posting untuk menggerakkan volumetrik. Dan selanjutnya kita mulai start. Kita coba timbang dulu apakah volumenya sudah sesuai atau belum. Kurang. Lanjut gue. Selanjutnya bila itu timbangannya kurang, kita bisa menaikkan atau menurunkan takarannya dengan cara memutar bagian tuas ini searah jarum jam maupun berlawanan jarum jam. Searah jarum jam itu mengurangi takaran, sedangkan untuk menambah takaran kita putar berlawanan dengan jarum jam. Ini maka volume akan semakin besar, dan sebaliknya jika diputar searah jarum jam maka volumenya akan semakin kecil. Selanjutnya kita coba menjalankan secara otomatis kalau sudah takarannya sudah bagus. Wis kon kemas ngasih 200 kurang ono Pak Rendra perintahe sing duwe 200 lek wis ini to. iki kon ngedumke ngono lho, tapi ono wadahe kartu promosi dikake kabeh ngono lho. Kuwi aman ae sing duwe ngono kuwi. Ku pas ora gue. Rampung, Dep. Demikian mesin pengemas ini